Ah, cómo no. Ya lo vamos a seguir entonces. No lo puedo creer. Lo seguimos. No se lo traigo, se lo traigo. Ah, bueno, listo. Es impresionante, no lo puedo creer. Mira lo que es esto. Viene para acá, sí. Vamos a ver a don Manuel, que nos va a presentar un viejo amigo. Luis, pulso firme. No puedo creer. Uy, por favor. No puedo creer. Mira, uy, qué lindo, qué hermoso. Qué bonito, don Manuel. ¿Sabe si me permite que vamos a tenerme? Qué bárbaro. El funcionamiento de los ojos, como PTT, ¿no? Como explicó de PTT. ¿Sabe qué me gustaría por la luz de afuera? Eso, ahí. ¿Ves cómo está la barba? Sí. Claro, tiene mechones que me decía, más cortos. Sí, el sombrero puede ser así, azul, o puede ser Borrabino, un borrabino, obispo que me había dicho. Y luego el color, más que amarillo, tirar a este color. Ajá, fantástico. Al color habano, un canela. Sí, señor. Es precioso. No, como me gusta. Es una maravilla. Y luego las cejas y los párpados. ¿Lo puedo sostener yo, maestro? ¿Sí? ¿Toma? Si no tengo ningún llega, mire. Es un broche de la ropa. Separate, andate más lejos. Mire, es un broche de la ropa. Claro, qué bueno. Oh, no, bueno. Claro, tiene como explicó el funcionamiento de PTT. Que mirá, no te puedo creer. A los ojos de acá, ¿no? ¿Se ven los ojos? Es lo que es impresionante, ¿no? Y acá la boca, con el broche, una emoción, mire lo que es, el bastón. No, toma, mano, por favor. Siempre con tu Francisco yo lo hemos movido así. Ajá. Yo movía ¿Toma? los pies. Ah, maravilla. Lo movía con el botón. ¿Qué va? A ver. El asunto era darle los movimientos lógicos. ¿Viste lo que es eso? Ah, me has acordado de cuando éramos chicos. Qué belleza. Impresionante, maestro. Impresionante. No hay ningún secreto, es lo que usted le pone.